Ku henter mi alma, ku henter mi bida, asina mi ta hiba melodia den tur skina. I tur mi kosecha ta pa bo ke ta di mi, i mi por lubida di unda mi mes ta bini. Si bo mira nan a bon be trata mi hendenan. Si bo ten un dande zona por ahí ta mi hendenan. Si bo mira nan wowo chines ta mi hendenan. Chapi bari ku kachu zona ya bo sa ta mi hendenan. Divisa un bachi bachi di kon ta mi hendenan. Si bo ten bo dushi si mata ta mi hendenan. Si bo wana wapu mailon esei ta mi hendenan. Dushi! Si bo mira nan a bon be trata mi hendenan. Oye, si alguien te dice que lo que ta mi hendenan. Si nan bisa bo sak pase ta mi hendenan. Si bo mira nan kolo injan ta mi hendenan. Yanche kònder benten tambe ta mi hendenan. Si bo mira nan sente sente ta mi hendenan. Dia di rincon ku wapament ta mi hendenan. Su biserita marupa hunga un wegui dos para. Ey, ay abri porta, laga nan pasa, sa kita nan fiesta, sanger no va yega. Chio, ay Kiki. Laga nan bebe, laga nan gosa. Ate, ah, ate kotopin. Yeah, yeah, yeah. Oh, oh, oh. Yeah, yeah, yeah. Dushi! Felis anochi, felis anochi na tur nos televidentenan, nos hendenan di, manera mi ta bisa semper, no, nos hendenan di The Shining Light. Un bonochi, nos ta, nos te atrobe, nos ta tin dos siman ku nos no tabata den mi kasá, nos ta tin un dia ku nos a selebrá nos dieskuater aña di matrimonio, terser siman pasá nos a tin un dia liber, Pero awe nos stay back, anto no zomaar un dia, nos tin Shurani Pitonel hunto cu nos bek in Sí, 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 no ta, no ta, no ta, no ta gewoon zomaar. Bo ya, eigenlijk, bo sa mi casá, bo nochi na tur esnan cu ta sintonisando nos programa The Shining Light, bon bini, danki cu bo t'ey, danki cu bo a dicidi di tuma un parti di bo anochi pa bo permiti nos drenta te den bo cas te caminda cu bo ta, anto awe nochi en berdad ku Shurandy Pieternella. Awor bo ta bisa, no ta zomaar, pero niun di nos hendenan ku nos pone den Shine a Light no ta zomaar. Ke men di, awe nos tin otro un invitado spesial, mi ta benieuwd pa mi tende di dje. Su historia. Sí, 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 bo sa tremendo, tremendo hende ku mi a mi ta sigui pa un par di aña, anto awor ku mi tin e privilegio di por Tende di dje direct papia kuné, file, sa, great, great, nos ta hopi contento. Sí, pasobra hopi di boso konosé Shurandy por ta den e área di di Mara Lensu, tin hende konosé tambe den e parti di kultura, Seú, Sablika, el a yuda tambe den e área di di Prins ku Pancho, Miss, no mi ta kere ku ora mi kuminsá mi ta kere ku nos no no por kaba pasobra ta basta kos e meneer aki a bin ta hasi, pero awor aki e ta hasiendo algu hopi tiki mas diferente. E manera ke dice ke ta drenta gobierno. Sí, Sí. pero otro, pero na tog di e mesun proposito. Te nan mi ta haña kos interesante. Sí, pasobra te yama su mes kulturista. No? Sí, Nos ta wak kon ke bo laga? significa un kulturista. Ta splika nos a ver. Nos ta bay sa. Nos, laga nos wak mucho mas, laga nos laga nos invitado djawe nochi subi tarima. Shurandy Pieternella. Bon nochi. Bon nochi pa boso, bon tardi pa nos aki banda. Shermin ku Giovanni, danki pa e invitashon. Mi ta apresia esaki enormemente. Saludo na tur esnan ku ta sigui nos awor aki. Sí, sí, sí. Bon nochi, Shurandy. Bon bini. Danki di abo tambe di permití tòg pa bini den nos, bo sa, aseptá nos invitashon. Anto pa nos ta un plaser di tin bo awe. Ey, sigur, no? Pa nos ta un placer Danki, danki. di tin bo nos programa. Nos a caba bisa caba un culturista, nos a skibi riba e flyer ta skibi su curason ta bati pa cultura, des nos ta bay papia hopi di cultura, pero pa esnan cu no conoce bo ainda, mi ta permiti bo di presenta bo mes. Ken ta Shurandy Pieternella? Shurendi Pieternella, un hoben di banda riba, Montaña Sentiores, Sentiores Montaña, awor ku nos ta bek na Sentiores, 42 aña nos tin, yu di mama i papa, mi ta esun mas chikitu den 10 ruman di mama i papa, di parti papa ainda mi tin tres, ke mi famia asina grandi, Pero tambe di grabotá i wea dje famia grandi aki. Grabotá di wea, grabotá di wea. E tremendo. E bo ta bisa ruman, ruman dies pa esnan ku no no sa ken ta bo mama, ken ta bo tata? Un tópiko masha duru pa mi. Nos ta ban pasa riba dje un ratu. Papa ta Hildo Pieternella, famia Pieternella di Sint Joris. Mama ta Irene Lehitu. Ku ta di montaña i tambe Barber ta originá. Mami i papa lamentablemente niun di dos no t'ei mas. Papa tin mas ku dies piku aña ke no t'ei, mama tin tres luna ku ta e e struggle di mas grandi ku mi tin ta biba kuné tur dia di nobo pa nos aseptá esaki anto pa nos sigui padilanti, laga nos bot'é asina. Ok, ora nos papia di mama ku tata nos papia di Shurendi komo mucha, ban ku nos den tempu. Shurendi den bario, Shurendi, ki tipo mucha Shurendi tabata ta? Ora nan papia di Shurendi, ki tipo mucha nan ta bisa Shurendi tabata ta e tempunan aya? Shurendi den bario, semper kreativo, mi ta hari. Saludo pa mi tio, tio papi na Hulanda ei mes. Semper mi tabata gusta mi kosnan kultural, semper, semper, semper. Jefrou Kook, jefrou Bonifacio, semper por ehèmpel den lèsnan di handenarbeid, Mi ta presente den klas. Tur lokual ta trata obra di man, mi ta presente den klas. Den bario mes, mi ta kòrda hopi chikitu ora ku tin tirament di klapchi desèmber, mi tabata ku un par dje klapchinan aki warda nan. Anto den temporada di karnaval mi ta organisá mi marcha den hanchi di kas, anto despues nos ta kima momo, mi ta traha mi palu, bisti e paña, yena e klapchinan den dje, Sendé na kandela, ora ta esei bo ta mira, anto esei tabata mi momi, tabata mi tio, tio papi sigur tabata dumei, mi prima defuntu ku no Emmy, mi mamanan pará, mi rumannan, primanan ke mi howon den hanchi di kas ei, tabata pone radio duru di mi ruman muhé Grace, anto nos tabata toka muzik den hanchi, despues kima momo. Despues nos a sigui krese, mi a kuminsá partisipá na aktividatnan, mi a sali Aquel entonces Rey Vakantieplan, mi ta kòrda ku mi a gana. Despues nos a sigui, mama a bisa mi, ok, LTS bo ta bai, pasobra ta LTS bo tin ku bai. Kuminsá, bo no tin nada di bisa, mi kier a bai BVO pasobra mi tabata gusta idioma, mi kier a bai richting di turismo. Mi a bai LTS, mama di e ke un diploma, mi a bai LTS mi a siña pijpfitter i acaso na mama su diploma mi di ku mi a kumpli. Anto awor ku mi a kumpli awor mi ta bai hasi loke ku mi ke, mi a kòrda mi ta kòrda mi a bai lèsnan di Tom Josefa, etiketa kulinario, mi a bai skol, mi a bai siña pa kòki, mi por bisa boso un kantidat di kos ku mi a bai pa mi por a haña e direkshon ku mi tabata ke, pero semper dekorashon a bin dilanti, mi a traha na radio, mi a traha na televishon akel entonces, Ishen punto tres, mi a traha na Radio Delta serka dòkter Aisha Licenia, anto mi tabata tin Netty, Natalie, I seña semper mi dilanti ku Ruvert Derricks. Anto mi ta sinta einan, anto mi ta wak kon nan ta papia. Dòkter Aisha tambe ku e ta presentá su programa, anto fo'i nan mi a siña. Despues mi a bai Hitchen punto tres serka Elmer nan, anto oportunidat a bini pa hasi programanan, kuminsá bin dilanti etsetera. Kuminsá traha ku Antonieta ku no tin invitado tambe, mi ta bai papia ku Antonieta. Dje nan e ora ei, m'a stòp, m'a bai traha bèk, gewoon. Pero tanten ku mi ta traha e trabounan normal di tur dia, mi tabata dekorá. Pasobra esei, fo'i mi diesshete aña ya mi kuminsá dekorá hasi mi kosnan chikitu chikitu. Anto tiki tiki b'a bira ta hasi esaki, mirando ku mi tin amigunan hopi krítiko, un di nan sigur ta Ivan Felipa, ta hende hopi krítiko ku tabata bisa mi, hey, wak kon bo ta dòrna, a yega ora di kambia style. Bo sa? Anto asina mi b'a kuminsá krese. Den nan nos a drenta e parti di Seú, grupo di Seú aquel entonces Flor Dama djanochi riba iniciativa trobe di Evelyn Eustaquia di Fundacion Seú el a bisa mi ban mara lensu, m'a bai mara lensu prome ai sin ta sa nada m'a sali e prome finalista. Una bes ku m'a sali e prome finalista si, una bes ku m'a sali e prome finalista mi di esaki ta algo ku mi mester por, m'a sigui praktika anto dje nan e ora m'a bin ta krese den e maramentu di lensu, pasobra loke ku mi por bisa, Mi no tabata gusta e parti ku bo ta den media ku djis un hende skucha bo stem òf mira bo, nan ta rekonosé bo. Pasobra mi no gusta e parti di ta popular ei niun ratu so. E no ta un kos ku nunka ami ta bini dilanti ku ta ami. Lamentablemente, òf pa bendishon di Dios, maramenti lensu a hisa mi ku ta mi mas haltu ainda ku mi a pensa. E nan a wòrdu rekonosé pa mi arte di maramenti lensu, dekorashon a kuminsá bira mas grandi, mi a kuminsá krese, anto e grei tabata ta tur kos ku mi tabata hasi tabata pa hasi mama kontentu, pa mama ta felis di su yu mas chikitu kiko e ta logra. Nos a kuminsá yori ku grupo di karnaval di mucha, mi a kuminsá haña rekonosementunan, bira baluarte, enton semper mi ta puntra mi mes, 30 i piko aña mi tin, dikon mi ta hañando tantu kos asina trempan na mi pensamentu? Na momento ku mama fayesé tres aña pasá, anto m'a kaba di sali grupo di aña hubenil, m'a kaba di bira baluarte di CU. Mi ta kòrda m'a yega kan keda i a kas ku e pen di Kòrsou ku bo ta haña, anto m'a duna mama, mi di, Mama, esaki ta e regalo ku bo yu tin pa bo, pasobra mi ta kere m'a yega mi dak. Mi ta kere awor si m'a yega na e parti mas altu kulturalmente ku mi a yega. E kos tabata aprel, mas si aña yüni, Mama ta fayesé sèptèmber. Ok, mama ta fayesé sèptèmber, el a dal mi masha duru mes i sigur mi rumannan, famianan, so den un laso di un luna tur kos a kana, mama fayesé, anto m'a kuminsá ku e struggle kiko ami tin ku ban hasi awor. Anto e pensamentu tabata asta pa nos bai biba Hulanda. Pa mi stòp di papia pa bos hasi pregunta, mi ta wak te aki. Sí, sí, pasobra bo a menshoná diferente kos ku mi ke para ku trema dje, pasobra pa bai kuné den un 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 basta un fest, pero mi ta kere ku parti di bira baluarte, baluarte ke pende ku bo a bin kuné na kas pa mama souiso tabata grei ku bo por a reklama pa mama esei, pero pa bo mes, mi ke men di un hoben kuné bo ta bisa ku a kuminsá den den radio, bo a kuminsá kuné bo ta bisa mara lensu te ku bo a bira un baluarte, kiko ta e kiko tabata e e motivashon, ki tabata motivá Shureni Pieternella pa tur e kosnan ei? Na chikitu m'a wòrdu tentá hopi. M'a wòrdu tentá hopi. Lokual ku nan ta hasi awor aki na mucha nan ta bisa bully. M'a pasa den dje masha hopi mes. Anto un dia mi tabata pará den spil anto m'a bisa, Ta bai yega e dia ku lo mi wòrdu respetá pa loke ku mi ta hasi. Anto esei tabata mi motivashon di tur dia. Pa wòrdu respetá, pa gana rèspèt di grandi i chikitu, e dia taba yega. Anto, esei m'a trapi. Esei tabata mi motivashon di tur dia, pa mi mustra ku por diferente, anto ku lo mi bai ta esun diferente. Ya, ya, ya. Pa bo ta menshon'é tussen lip en door, pa wòrdu di bully, pero mi ta maginá mi ku no ta un kos zomaar pa pasa den. Anto mi ta agree di tende bo papia esaki tambe, pasobra aun ainda hopi hóben Òf ku nan ta bini di un kas pober, òf nan ta diferente for di e otro hóbennan, ta algu ku nos a kustumá di tende pero nos no por hasi nada na dje. Abo ku a pasa den dje por rekonosé e dolor ku un hende o un hóben tin ku ora e ta wòrdu di bully. Ban ku nos den e temporada ei, pasobra ya ku bo menshoné kaba, kiko e tabata hasi ku bo komo persona, Shurendy? E tabata hasi mi hopi chikitu. Pa kurpa haltu ku mi tabata tin semper, e tabata hasi mi hopi chikitu, mi tabata tene mi mes hopi atras. Mi ta zòrg pa mi ta ménos visibel den bista di hende pa nan no haña chèns di tin ku bisa mi algu ku por hasi mi doló. Mi tabata tene mi mes hopi atras, trata ménos di ekspresá. Asina, asina, e tabata hopi duru, nto tin bia ku bo ta tresé dilanti, nan ta kere ku ta anda joke ta. Ai ta wega nan ta hasi ku bo, pero sin bo maginá kiko e kos ei tabata hasi ku bo di paden. Anto esei eigenlijk ta pone ku mi tin e karakter ku mi tin awe. Mi tin un karakter hopi fuerte, mi tin un karakter hopi fuerte, hende ku konosé mi, mi no ta permití pa hende trapa mi, mi no ta permití pa hende kere ku nan por laga mi sinti mi ménos. Bo por ta e hende di mas milionario na mundu, mas poderoso na mundu, ami ta bisa bo bon kla, esei no ta hasi bo mas ku mi. Pasobra na final nos tur tin ku muri. Ke men bo ta respetá mi, anto mi tambe ta respetá bo. Ya, wow. Tremendo, tremendo, tremendo manera ku bo ta trese di dilanti. Um, ba, ba geef aan ku ba kuminsá mara lensu. Um, sowieso mi ta kere, anto ba papia tambe, bo tabata wende kreativo kaba. Um, e, e parti kreativo ei ta algu ku bo heredá e ta di, di bo hendenan òf ta un kos ku bo mes a deskubrí den bo mes? Bo sa Giovanni, den mi famianan rondó di mi awor aki, ami ta un dje esnan ku ta hasi mas tantu kos kreativo. Den famia tata, di parti tata, mi tin Netty sigur, Neisa ku Naida, nan ku ta hasi mas tantu. Pero mi a komprendé ku di mi sigur a bin for e famianan di banda bou. Esei mi a bin a komprendé, mi famianan na banda bou, mi leitunan, dje banda nan mi ta sinti e amor pa kultura a bin den ami te aki banda. Anto awor aki den famia, sigur di parti mama ta mi so ta haciendo, manera ta bisa e locuranan aki, e challengenan aki. Tambe ta mane e artista di famia, laga nos bot'e asina. Anto esei ta na bo e e e e e e deseo di sigui haci cosnan mas miho cada dia di nobo paso bo tanta, bo prima, bo rumannan tur ta contento cu locual cu bo ta haciendo. Sí, sigur, sigur. Um, Freddy, ba, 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 ba geef aan away tambe, um, want nos no sa ook tambe, ku den área di kultura basi, basi diferente, basi diferente kos. Anto den, um, den esnan ku basi tabata tambe ku bo tin un grupo di seú. Um, e grupo Raiz Sablika yama, toch? Um, kaminda bo ta de, bo ta diseñá e pañanan tambe, toch of no? No, diseño di paña hopi bia mi tabata hacié hunto cu mi amiga Eugenie Florentina, hunto nos tabata trece diseñonan dilanti, pero prome cu mi a yega na Raices Ablica mi tabatin dies aña grupo Flor Dama djanochi. E tabata consisti di hende muhe so, ke men tieners y adultonan hende muhe so, masha elegante bisti, pasobra ami ta kere semper den cosnan hopi bunita, anto na momento cu mi a haña grupo Sablika for di man di defuntu Gordo ke lo pidi mi pa mi tuma e grupo over. E ora ei m'a hasi e grupo E Rais di Sablika ku e ora ei, esnan ku no sa, Sablika ta e dosente, tabata un dosente katibu. E tabata por a lesa i skibi, ke men bo tin su lès pa bo siña for di dje, anto e ora ei m'a saka e rais di Sablika, anto ku tin e konekshon ku Sablika. Anto esei tambe nos a bai dies aña bo por bisa tambe kuné anto ku nos a logra ku hopi éksito. Ok. Bo ta bo ta yama bo mes, bo ta yama bo mes, bo mes un kulturista, un hende kurason ta bati. Sí, sí, mi ta un kulturista, mi ta biba i mi ta hala rosea pa nos kultura. Esei ta sigur, sigur, sigur. Awor, bo no pidi nos sa ku Mi a papia siman pasá, dos siman pasá mi ta di mi ta tin un entrevista tambe ku Ella. Nos a papia di e parti di kultura di tambú ku hopi hende, hopi hóben ta baila e tambú diferente. E tin un manera pa baila e tambú, pero dor ku e hendenan ku sa di e tambú no por influensha e hóbennan pa siña nan baila e kosnan ku manera ku tin ku ta. Tambe bo ta mira den kultura ta manera ku e hóbennan di awendia no sa Kiko ta nos kultura? Fe unda nos kultura ta bin? Bo ta, bo ta, bo tambe ta mira esaki ta pasando awo, kiko ta bin baniendo manera un kloof den, den e lokual ku ta tin di antes anto lokual ku tin awor aki? Bo pregunta no ta pika. Ok, laga nos ban. Wak, ami tin e pensamentu ku kultura semper ta den desaroyo. Esei ta Jurendi su pensamentu. Mi tin problema, anto esaki mi a trese dilanti sigur akel entonces na Fundashon CU. Mi tin problema ku nos ta kere ku kultura ta keda un baby den un box, ku tabata keda dun'el e lechi pa bebe i traha papa dun'e ora ku bo ke. Meskos ku tur kos ta desaroyá den bida, Manera mi ta bisa semper, di kos no nos no a keda bisti sandalia ku shimisnan largu manera tempu di Kristu Hesus. Tur kos a desaroyá, tur kos ta sigui krese. Lokual ku nos tin ku mantené ta e base anto pasa konosementu over. Anto einan nos ta faya. Nos ta faya den pasa e konosementu over na esnan ku ta bini pa nan por tuma esaki karg'é. Por ehèmpel, kiko ama hasi? Maramenti lensu tabata wòrdu hasi na tal manera. Ami a hasié ku un un algu kompletamente grandi ku mal atenshon di mas ku un persona pa pone interes riba e maramentu di lensu. Ok, e ora bo ta haña mas interes pa e maramentu di lensu. Anto esei nos tin ku hasi, nos tin ku purba trèk e hóben den e proseso sigur riba loke ta trata e parti kultural i no keda kere ku. Kultura ta chiku cha so. No keda kere ku kultura ta kadushi so. No keda kere ku bo sa asina tantu kos ku ta saya ku Jacky so. Ami ta keda kere ku bo tin ku mantené e base, pero si bai segun un tiki ku tempu pa bo hasié atraktivo p'e generashon nobo bini. Ora mi mira kon bo ta marando lensu bunita, e ora mi por siña bo kon ta mara un lensu di tres punta, anto dikon tabata mar'é. Paso mala bo atencion. Si mi ta lanta ta mara lensi tres punta pa bo stret bai awe no. Pa bo bista e no ta bunita, bo no ta ni compronde e cos. Con bo ta haci haña interes den dje? Ya. Ke mi bo tin cu mantene e base, pero si tiki tiki keda hinca cosnan grey den dje pa bo hala atencion dje esun nobo pa e tume pa e sigui cargue. Ja, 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 ja. Awor Shurandy, no, paso mi ta bai puntra algo ku ta hopi ver. Bo mas is no, pero nos nos ta bini Sí, den mi ta einan bini tambe. einan un beki, paso mi ta haña, bo sa Shurandy wak pa ami mi ta haña sowieso hopi erg ku nos no tin un kas, nos no tin, pa ami ta manera bo kultura no ta eksistí. Pasobra no tin kas di kultura, ta nifiká ku nuende no ta karga nada. Bo ta comprende ke men di, pero einan nos ta bai yega pasobra mi ta haña hopi importante, mi ta kere n'e momentonan aki tambe e e lokual ku bo ta bekleed, bo funshon ku tur eseinan òf e lokualnan ku bo ta hasi e parti ei pasobra pa ami ta hopi importante pasobra mi no sa kon kon e kosnan ta hinká den otro gubernamental, pero loke bo ta bisa mi ta haña hopi interesante pasobra E hóbennan ku ta bini awoki, e muchanan ku ta bini awoki, nos tin ku hasi e kos atraktivo pa nan tambe. Pasobra si no e kultura souiso nos mes ta matando e pasobra nos a stòp yen pida pida kos, pero si nos no hasié la manera bo ta bisa ei, e no ta sigui desaroyá. Anto e tin ku sigui desaroyá pasobra nos tin ku sa fe unda nos ta bini. Bo komprondé? Pa Anto nos sa unda nos ke yega. Unda nos ta bai. Sí. Anto bo sa bo a menshoná un kos hopi bon awe, bèrdat? Pasobra ta parse ku manera ku ora bo tin ku duna algu, un hende ta bisa bo sa mi ta duna nuende pasobra mi a traha duru p'e. Kuné komo ke men? E di no, mi a traha duru p'e koki, mi ta pas'é pa nuende, Pero ta mi ta muri. mi ta muri kuné. Ya, pero ta Pero mi di bon komprondé lokual ku bo tin ke bo tin ku hasi kuné. No. Pasobra si bo ke muri kuné, e ora e kos ei ta un kos egoista, pasobra lokual ku bo a risibí, anto si bo ta kere den Dios, Ta pa bo komo lider, ta pa bo multiplik'é pa mas hende por siñ'el e fo'i bo. Pero bo ta want'é pa bo mes, mi ta kere ku ta tipo di pensamentunan, mi sa komo ta mira e pensamentu ei, ku no ta kuadra. Wak, mi ta kere hende ku konosé mi sa ku Jurendi ta un hende ku ta kompartí tur su konosementu. Último añanan mi a tuma sigur for e Fundashon Seú, nan a pidi mi pa e parti di organisá kompetensia di marament di lensu. Esei kon m'a hasié? M'a hasié hopi great. No mi so, no mi so, m'a hasié den kombinashon ku Zenaida van Dinter, tabatin Eli Senia, tabatin Mirugia Ignesia, maradónan di lensu di pasado tambe ta bini e kurso anto pa nan tambe kompartí nan nan konosementu huntu ku di mi. Anto es ori na final nos tabata tin un tremendo competencia lensu. Dicon si mi tin gana pa mi lensu wòrdu exporta den manera di mas grandi, paso ami por bisa mi lensu a bai te China den competencia, mi lensu a bai Miss Universe, Akisha Albert. Ke men, dicon? Pasobra locual cu mi a bin ta haci, mi a bin ta hacié cu tanto amor y compartié cu otro ta mir'é anto nan ta acerca bo pa e cos sigui. Anto esey pa mi ta e e e E kos di mas dushi ku mi por aportá kaba na mi kultura di pasa mi konosementu over na diferente persona di diferente edat, fo'i mucha te na grandi, siña nan ku a siña den pasado, bai skol, laga e hóbennan mara lensu, pasobra ta esei ta lokual mi ta dominá, laga nan siña mara lensu, splika nan dikon ta mara lensu, anto aktualmente Lensu ta hopi mas tantu mará, sigur atrobe danki na Najila van Denter i Zenaida van Denter ku a bin ku e otro maránan diferente ku ta yuda p'e kos sigui krese. Anto nos no mester ta egoista. No ta pasobra no ta Jurendi ta hasié e no ta bon. E ta bon pasobra nos tur ta aportando pa tene nos kultura bibu. Ok. Jurendi, den nos den nos programa hopi bia nos nos ta gusta permití hendenan ku ku konosé bo, nos ta gusta permití hendenan ku ku sa ken bo ta duna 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 bo un kleine rekonosementu. Nos wak ken nos tin mas huntu ku nos awe nochi. Felis anochi! Tanchi, Good tanchi nochi. mama. Tachi. Di kon ta hari? El a spanta, ta Esaki verrast. si no broma. Bon nochi, bon nochi, Sí, bon sí, nochi. sí. E ta spanta. Programa. Bini Bon nos nochi, bon programa. nochi. Shurendi Pieternella, konta nos, Tachi Mama. Um, pa mi kuminsá asina aki, Tanchi Mama ta e atraé. Despues dje promé dia ku el a mira mi, el a yama mi Tanchi Mama, anto e ke bira loko tambe si otro hende yama mi Tanchi Mama. Des mi ta su Tanchi Mama. Um, Juliane Pitanella m'a konosé, mi por asta ni kalkulá e aña pasobra no ta ke hopi aña, por ta un dies aña, pero ta manera ta 30 aña. Mi konosé un hóben positivo, su sí ta su sí, su no ta su no, kla pa yuda, ku un kurason habrí, gusta yuda hóben, gusta yuda den su bario, semper, semper, semper ta bin ku ideanan nobo. Anto manera e mes tabata papia hoy, semper gusta pasa su konosementu. Mi mes a siña masha hopi for di dje. Mi tambe ta un maradó di lensu mi por bisa ora aki. Danki na dje. Anto e ta dekorá tambe masha bunita, esei tambe mi tin hopi di dje. Dus un persona ku um, den su tempu bon ta su tempu bon, den su tempu ménos bon tambe ta ménos bon. Mi ta kere mi konosé asina bon ku e ta yega so serka mi, mi por bis'é, um, bo ta kontenta awe? Òf bo falta algu awe? Anto esei e sa tambe. Um, nos ta bati kabes masha hopi huntu, kasi kasi un tin un dia ku nos no ta papia ku otro, mi no ta nada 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 di Shurendi, dus m'a konosé debí ku mi yu a drenta su grupo di CU. Mi yu a drenta su grupo di CU, djeinan nos a klik. Anto te awe. Un persona ku mi tin masha apresio p'e, e sa E sa unda su lugá ta serka mi, anto ami sa unda mi lugá ta serka dje. Wow. Asina ke men mi por sigui konta masha hopi mes di dje. Wow. Anto si mi por agregá, ku bosan permit mi ke Tomas, mi por- agregá algu, mi ke agregá, um, Pa tur esnan ku tabata sa mi historia di Covid, ku m'a pasa asina malu, ta e señora ki ta esun ku a kuida mi, kuida mi mes, kuida mi, kuida mi na su kas, sin e bira malu, sin su yu bira malu, sin su kasá bira malu. Ta un señora ku a hala su sofa pone den porta di kushina, drumi den porta di kushina pa ki ora ku mi dal un tosá, ku mi sinti ku mi no tin rosea, tanchi mama tabata pará na mi kabes i nan ke mi Un tin mihó regalo. Wow, wow. Mooi. Tremendo. Algo bi bunita. Ke Mandy, bo ta mira e Shirendi kon bon bendishoná bo ta pasobra bo mama ta ta tei, anto Dios a sòrg pa bo hay un tanchi mama ku por kuida bo, duna bo e amor ku por ta bo mama lo ta tei, ku e ta tei den e lo hasi el'e. No, esei mi ta hopi, hopi sigur di dje. Mi ta bendishoná di atraves di añanan ku mi tin diferente mama. Giovanni, bo mama mes ta mi mama di orashon. Mi tin bo ruman muhé Sonali ta e mama ku ta hala mi atenshon. Nos a kabi pèrdè un mama mas ku ta Amarceli Schoop ku ta mi mama di komunikashon. Mi tin e e tanchi mama aki ku ta un mama di kurason ke mi asina mi por menshoná bo ku Dios a bendishoná mi ku diferente mama ku unda ku mi bira mi tin un imágen e persona komo mama pa hala mi atenshon. Anto tin ora bisa mi hey keda keto bo stoi papia. Ba komo ne ke mi asta esei mi tin anto mi ta super super agradesido ku mi tin nan den mi bida. Wow, tremendo. Tachi mama, prome ku bo bai, konta nos un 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 di un di kosnan Shurendi tambe a gasi ku bo ta bisa, ah, bo Shurendi. Bo sa? So mi ta kere tambe tur tin ku ranka su orea tambe tiki. Laga mi pensa. Laga mi pensa. Te ku dere den laira kape. Eto, eto. Sí, sí. Para bo esaki ta bai viral, Tachi mama. E ta keda grabá. Bo e bo papia e ta keda. Sí, sí. Nos por kite. E ta keda. No, awor aki mi no por echt algu. Mm, mi sa si e me ta korda, pero ami no por korda. Mi ta, mi ta ranke, mi ta ranke no orea si, mi ta ranke no orea si, e sa tambe. Awor aki ku su reto nobo un kos mi ta bis'é tur dia, kòrda keda bo mes. Kiko ku pasa, kòrda keda bo mes. I esei ta kere e ta kana kuné tambe. Pero un hende mas gezellig, bon ambiente, tur ora nos ta hari, nos ta yora huntu, tur tur kos. Si mi bis'é mi ta sinti mi ku bon awe, mesora e ta na mi porta, si ta via app mi a papia kuné, e ta bèl mi pa e tende mi stèm. Dus, nos tin un band. Mi ke men, anto su famia nan sa, su famia sa, anto tin ora nan ta hasi un punto jaloers tambe. Sí, sí, sí. Mi por imaginá, mi por imaginá. Bon, danki, danki Tanchi Mama ku bo keda bin e momento ku bo duna Jurandy e e parti rekonosementu ki mi ta kere meresé. Tin hopi mas tambe, hende mas ku por duna rekonosementu, Pero nos a trata kada bes di nos programa di trese un hende dilanti pa laga e hende sinti el apresiá. Anto mi ta kere nos programa yama Shining Light, ku e ta un lus ku ta bria pa hopi. Anto asina ki nos ke demostrá bo, Shirley, nos a mira bo, nos a tende bo i nos ta balorá bo. Danki Tachi Mama. Danki, danki pa e oportunidat. Mi ta pasa un bei. Mi ta pasa un bei. Masha bo mes, bo mes e porta ki ta sera pa bo. Doei! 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 Sí, esei ta lo cual voy a ya, sí, un sorpresa chiquito eh. Quita o base sco. Sí, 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 bon sorpresa, bon sorpresa. Ey, tremendo. Pero no solo mi pone algo otro tambe, um, ku mi ta kere tambe algu algu ku mi a mi tin par di potret pero mi tin algu ku mi ta kere ku ta hopi great pa mi ponele pasobra mi a mira esaki tambe un filmpje ku tabata tin na mi por esaki esaki na mi pone ku nos wak. Entrene pa hende, cultura ta presente. Entrene pa hende, cultura ta presente. Cultura ta presente, Shurendi ta presente. E yu di tera, mucha di banda riba, t'esaki t'e momento pa sostené loke ta di nos. Historia te rais, ta cultura di nos Kòrsou. Un hoben talentoso ku sintimento i kapas pa traha. Determiná pa salba nos kultura, ku kurpa i mente sano, ban na obra pa nos traha. Number diesocho, Partido MFK, Shurendi Pieternella, lo salba nos kultura, su kurason ta Kòrsou. Entre hende pa hende, la kultura presente. Entre hende pa hende, la kultura presente. Un soto di prenta, kultura lo reviva. Kòrsou habri wowo, sigui den lucha. Nos kultura tin ku keda eksistí. Yeah, ban pone pia abou, pa salba nos Kòrsou. Konfiansa p'e trabou, su hende lo bai traha. Kultura we maña, Kòrsou ku nos ta den boma. Number diesocho riba e lista, bo kaminda e ta presente. Bo stima bo kultura, pa mantené loke ta di nos. Salva nos cultura! Number diesocho riba lista di MFK. Hoben adulto kulturista di banda ariba, kla pa tene kultura na bida. Kultura ta desaroyá i manehá nos pais. Bo historia su fundeshi, huntu ku nos norma i balor ta nos rais. Kultura ta parti di nos enseñansa, finansa i nos salubridat. No laga bo pueblo pèrdè konfiansa. Pasobra entre hende i hende, kultura ta presente. A yega e ora pa ban hasié diferente. Shurendi Pieternella, number diesocho riba e lista di MFK. Ban goberná ku Lista di kurason. MFK. Shurendi Pieternella. Wow, Shurendi, esei ta tremendo video, video ku mi a mira den e siman ku a pasa. Mi a mira promé tambe, pero um, ban papia di e kampaña, pasobra. Kon a bai ki kampaña? Kon a bai ku e elekshon aki 2021 pasobra nos lo ke sa kon a bai ki kampaña. Bo sa Giovanni, Jermin, esaki tabata un eksperensha nobo pa mi. Ga mi kuminsá na yama danki promé. Mi tin un yama danki sigur na Ivan Felipa, mi tin un yama danki na Rachel Sambo, danki na D-Art, Charité Gibbs ku a edit e spot aki, Sembra Alegria, JA Real Production pa tur efect di lus di pantayanan ku bo a mira ei. Rotty Victoria ku bo a promé bia mi a pone bira cameraman pa graba pasobra ta saka doi potret so e ta. Ke mi awor ta tin ku traha video. Esnan ku mi por lubida, danki sigur. Dos motor mi tabata tin tras di mi durante mi kampaña. Sigur tabata Ivan Felipa i tambe Sally. Sally, sí. Marceli Scope. Nan tabata mi tras pa wak kon mi ta papia, kiko mi ta papia, ki ora mi tin ku papia, duna mi informashonnan, pa mi sa kon mi tin ku bin dilanti. Mi ta un hende ku ta papia, mi ta un hende ku sa kon hasi hopi kos, pero esaki ta na un otro nivel. Dia ku señor Pek Pisas a yama mi bisa mi, Shurendi kon ta Pek? Mi di, Pek. E di, si Pek Pisas. Mi di, kon ta Pek, kos ta bon? E di ku mi, Eso di lo better ta ke esei. Mi di ku nesne ki, Pek, e di si, mi ke papia ku bo. Mi di, bo ke papia ku mi? E di si, nos por topa, a kere lo ta pa dekorashon. Ngai mi sa eerlijk, tabata decoracion, anto esey nos ta ban haci. Ora cu nos yega sinti di mi ke pa bo subi lista, mi di subi lista dicon? Anto el a splica mi pakico e dicon a pensa riba mi, anto dje nan e ora mi di uni duna mi un chance bai den mi achterban pa mi bai puntra, mi a puntra mi tanta mas grandi, tanchi Mapi, Aina, mi prima, tanchi mama sigur, Milushka mi ruman, Anto ku un persona mas, Audrey. Anto pa mi wak kiko ta nan pensamentu, nan di ku mi nan ta para mi tras pa bai. Tempu a bai, nan hinka mi den alumini di MFK, nos a organisá un par di kos, mi di boso sa kende lo mai koki. Asta durante kampaña, mi ta bisa p'e mi no ta bai hasi kos aki mas. Anto e ta bisa mi, Am kansá bo tata do t-shirt aki bai parti, bai sera konosí ku nan den bario, bai kana bario trankil. Na momentu ku Dia di kampaña mi tabata traha na skol na Bonam pa konta voto. Anto mi tabata mira ku ekis partido tabata haña mas tantu voto. Mi di, bon, ki ta pasando aki anto? Di ripiente mi ta mirando kon MFK ta subi, anto bo ta kuminsá haña informashon ku MFK ta ganando. Tabata e eksperensha di mas bunita di mi bida ku mi por a pasa den dje. Anto, lokual ku mi a keda bisa, Dios su ora ta perfekto. Mi plan tabata kompletamente otro. Mi tabata pa bai biba Hulanda, wak òf ku mi por sali fo'i den Hulanda bai Europa, bai otro paisnan, bai sigui hasi lokual ku mi ta bon den dje, hinteramente otro. Giovanni, Jermin, kaminda mi ta aki te ainda pa mi, despues un luna mi ke sa ta soña mi ta soña. Soña mi ta soña, pa mi ta kaminda mi ta aki, pero atrobe Mi ta keda bisa, hende por bisa mi ta bisa e mesun kos, Dios su ora ta perfekto. El a forma mi a traves di añanan, forma mi, letterlijk forma mi, laga mi pasa den hopi kosnan di bida, pasobra no ta kos dushi so Shurende pasa djen dje, mi a pasa den kosnan doloroso, mi a pasa den, ku bo ta bisa, engaño, hende ta probecha di bo, di bo talento, tur e kosnan mi a pasa den nan. Pero atrobe Dios a duna mi hendenan para huntu ku mi, ku ta na mi man lanta. Hurídikamente mi ta tabatin miedu di hopi kos. Sonali, atrobe, tabata para inana huntu ku Bazur pa mustra mi ku por diferente. Lanta para anto asina ki nos ta ban hasié. Anto esei a forma e hende ku ta sintá akinan awe, anto ku ta den un reto kompletamente otro, ku e bida dal un buelta di 180, 360 grado, anto ku nos ta ban hasi kosnan posibel awor aki pa Kòrsou. Sven, ora bo tabata, ora bo a kana drenta e barionan, ki tabata lokual ku bo tabata tende? Ki tabata e doló di nos hendenan? Einan nos ta, e doló di nos hendenan. Bo ta sinti e sufrimentu djaserka, bo ta sinti e doló ku ta biba djaserka. Giovanni, mi no ta di un bario grandi, mi a lanta den montaña, mi a lanta den un kas di palu ku mi mama. Ku ora ku awa kai, bo tin wak bon ku bo ta kansa, bo ta slip dal abou kibra tur bo lomba den kas. Mi no tin bergwensa di bisa ke mi sa bon bon kiko ta nifiká struggle, lucha pa bo tei kaminda bo ta awe. Anto ora bo ta gana bario bo ta rekonosé esaki anto bo ta papia ku hendenan. Lamentablemente bo no por yuda tur hende asina lié, e no ta bai. Pero bo tei pa skucha, bo tei pa duna un palabra, bo tei pa motivá nan pa sigui. Anto, por ehèmpel, mi ta kòrda Riangelo a bisa mi un bia, Joe, bo sa bo ta mi role model. E e! E koe tabata un peso pa mi karga. Naomi Vitoria, ku ta serka di mi, di, Jojo, nunka mi a bisa bo, bo ta mi role model. Mi tin un Betty, Betty Weeks, ta bisa mi, Joe, bo sa mi ta orguyoso di bo. Ta hóbennan ku por ta bo ta kere ku no tin atenshon pa bo, pero nan ta mira bo komo e hende ku a lucha, ku a pasa den kos, anto esei ta duna nan e forsa pa nan tambe sigui lucha pa logra. Anto esei ta mi satisfashon mas grandi. Anto kanando bario, ora bo ta mira kuantu kos tin, bo ta papia ku e hende, bo ta bis'é, Limite, limitashon den bida ta bo ta pone. Limitashon den bida ta abo ta pone. Ba como di ami no a permiti e situacion di mi bida limita mi. Mi mama defunto tabata tin un spiritu conformista, mane mi ta bisa, e tabata conforme cu loke bida a dun'é. Jurendi no. Jurendi tin un spiritu di luchadó pa si crece. Anto awor cu mi ta na e posicion aki, mi ambicion di bida a bira mas grandi. Pasobra mi ke sigui krese. Mi tin e hoben parlamentario Georgino Brombil. E ta mas chiki ku mi, bintidos aña tin. Nos tin verschil di binti aña. Pero e guy aki ta un un motivashon pa mi, pa mi lanta, pa mi sigui. Mi tin un señor minister kinan, señor Citrey van Heydoorn, e ta motiva mi, ta loke ku mi a bis'é. Tin bia e ta papia, mi ta sinta wak ku e ta anda, kon e ta hasi, dikon? Pasobra nan ta hendenan ku a bin djabou, a lucha, a krese, anto mira unda nan ta awe. Anto e ora bo ta motivá, bo bo ta wak riba nan, anto bo ta lanta tur dia lucha. Mi tin un kolega den banda kinan, Ayenet, Ayanette Stasia, Kiko ku mi falta mi dega seka Ayanette ku su smile riba su kara e ta splika mi e proseso. Mi hefe di gabinete, mi koleganan, nos ta un team ku ta motivá tur dia di nobo. Anto ami ta esun mas mas nobo den e wega, laga nos bot'é asina. Anto mi mester dje supòrtnan pa mi krese. Mi ta emoshoná asta pasobra mi no a maginá nunka di mi por yega kaminda mi ta awe. Anto esei ta lokual manera nan ta puntra mi tin dia konta. Mi ta bisa bo agradecido. Ja. Pasobra esei Jureni ta, mi ta agradecido. Anto es, e, esaki mi ke duna komo motivashon na tur hende eifó ku bo ta pasa den kosnan duru di bida, por ta bo no ku yega kaminda ku ama yega, pero e limitashon den bida ku bo pone, so ta abo pone. Hasi lokual ku bo ta bon den dje, hasié ku amor i dedikashon, anto bo ta wak unda bo ta yega mañan, Djuske. Ok, ey tremendo Shirley, tremendo palabra. Bo a campaña um, den e parti di cultura, um, nos hendenan ta hopi interesá, mi ta kere ku esnan ka papia ku bo sa, kiko ta e puntonan ku bo a campaña p'e? Um, cultura. Mi campaña draai rondó di cultura, manera bo a mira e video ey, hasta esei mas diferente, pasobra bo no sa mira tipo di kosnan asina na Kòrsou. Anto kultura, kultura tin ta maka ku enseñansa, finansa, tur kaminda kultura su rais ta bai. Si bo tin un kultura stabil, tur kos ta kana mas mihó. Kaba nos a kabi sali for un reunion, un presentashon ku ta atrobe ku ta mustra mi ku lokual ku mi a kampañá ta asina e ta. Anto awor ki Dios a pone mi den un posishon ku mi por bai yuda pa e kosnan kulturalmente por kana mas mihó. Pasobra awor ki mi por tende, mi por mira, anto e ora mi ta konsehá minister, anto pa nos por tuma mihó desishon sigur riba e parti kultural ku ta kai bou di ami. Ke men, kultura pa mi ta tur kos. Kultura, si bo tin un kultura asina fuerte ku bo pueblo sa kiko ta su kultura, anto kultura no ta bale so, kultura no ta maramente lensu ke paña, kultura tin hopi mas, e ta hopi grandi. Nos herencia, nos gebouwnan, nos manera di ta cu otro, nos manera cu nos a lanta cu otro, cosnan cu no mester bay perdi. Nos musica, nos tin keda tene nan bibu y no laga nan bay perdi. Ok? Anto tur esey tin ta maka cu cultura, e manera di conbibi cu otro. Anto esey ta cultura, anto ta esey Jurendi ta para pi. No, sí. Sa cu cultura Jurendi ta nos identidad, eh? Korekto. Nos kultura ta nos identidat, pasobra kaminda ku bo yega, kua parti na mundu ku bo yega, nan ta mira ku bo ta otro fo'i nan. Anto nan ta Sigur, sigur. puntra bo di unda bo ta. Mi ta kòrda un bia nos ta bai Miami, mi ku Sharitina, anto nos ta den un pakus, nos ta papia papiamentu, eh. Kon esa nos gusta hasi e koi pasobra hopi bia bo ta papia hende no sa mes kiko bo ta papiando. Anto nan a bira komentá na spañó. Nos a kontestá nan na spañó, nan a spanta. Anto e pregunta ta di unda bo san tanto? Nos a di Kòrsou. Nos ta papia papiamentu ku ta nos lenga, nos ta papia spañó, nos ta papia hulandes, nos ta papia ingles, anto awor ku e hóbennan ku ta lanta ta bai mas pió. Nan ta yega franses, mi por bisa bo unda mas nan ta yegando. Ke men nos ta un isla asina bendishoná ku nos mes tin ora no sa e balor ku e pais aki tin. Exactamente. Berdad. Un di nos un di nos dolornan ku nos ta nos tin den kultura ta nos kas di kultura. Esun e kas ku nos hóbennan, e kas ku tabata representá kultura, no t'ei mas. Tambe riba bo, un di, dor ku bo ta pará pa kultura, mi ta kere esei ta algu tambe ku bo ke, ku bo ke logra. Pero por ban bèk, ban bèk un tiki bèk. Ku nos a pèrdè nos kas di kultura mes, eigenlik no. Te ku nos tin ku bin kuné bèk. Un ta bisa algu, Kon nos ta mira kultura en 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 op eigenlijk um Shurendi? Op welke vorm Bo sa Bo sa Giovanni, awor ku mi ta na e otro banda, anto mi ta komprendé kiko a pasa ku nos a yega na e desishon ei. Oké. Oké, um e situashon tabata hopi kritiko. E bon ta ku mi por bisa bo ku ta bai bin bèk un instituto kultural. Ok. Den tempu hopi kòrtiku, minister ta trahando hopi duru riba esaki, e ta bai bini bèk. Anto ku nos ta bai tin e e instansia aki kaminda e pueblo por yega i sinti nan identifiká ku e kas di kultura, laga nos bisa, di nobo aki. E ta un kos asina grandi nka den otro. Ku mi ta permití minister trese su palabra riba esaki, ya nos ta bai no ta bai tin nada ku ta kontradisí otro, pero e ta bai bini bèk, e ta bai bini bèk di un manera kompletamente otro, bo ta keda usa e nòmber Kas di Kultura pa hende komprondé kiko ta e produkto ku ta bini, pero si mi tin di bisa ku bo tin mester informashon etsetera bo por yega na sektor di kultura, anto nan ta yuda bo e parti aki pasobra nan ta duna e informashonnan. Naturalmente tin hopi informashon grandi ku tradónan i hendenan ku tabata den Kas Kultura tabata tin ku bo no tin awor aki, pero sí mi por duna e bon notisia ku hopi pronto e parti di kultura aki lo bai tei bèk, sigur bou di maneho di e gobièrnu nobo aki. Tremendo. Awor e parti tambe na skolnan, Shurendi. E parti kultura den e skolnan. Kon ta para kesei? Sí. Hopi bon! Bisa, papia ku. Dame duna bo aplauso promé ku bo papia, pa bo papia kos pa mi tende. Papia ku mi, mi komprendé bo. Hopi bon, hopi bon. Nos minister ta bezig, esei ta e siman aki di informashon, kaminda ku nos ta bai implementá kultura komo un kurikulum den den skolnan pa nos muchanan. Dus e no ta bai sosodé awor aki, Pasobra di mes skol yar kabi kaba, nos a kabi drenta, e ta bai kana su proseso hopi great, pasobra mi ta bisa bo nos minister su kurason ta bati pa kultura, enseñansa, deporte i siensia di bèrdat bèrdat. Manera mi a bisa otro hendenan, si mi duna bo un mata anto bo no tin amor pa mata, e mata ta muri. Tòg? Si bo no stima mata bo no ta kuida e mata. Si bo tin un kartera ku bo kurason ta bati p'e di bèrdat, anto e ora bo ta kier p'e, bo ta zòrg p'e kana bon, anto esei ta pasando. Dus, pero splika nos un tiki mas, laga nos bai un tiki mas, mi a bisa un tiki so, pero den e parti lèsnan Konta nos tiki mas, curriculum, pero mi tin mas kos ku e por bisa no, mi ke meni, bo sa, bo tabata di reunion. Ya, tin kosnan ku ami no ta permití di bisa, mi tin mi grensnan ku mi tin ku mantené mi mes na dje. Mi ta kere mi tin un traha un afsprak ku bo ku señor minister Sithree van Heydoorn. E ta biniendo Hulanda pa colmo. Ok, anto kuné e lo por duna bo mas informashon sigur riba e partinan aki, anto pa e pueblo sinti ku di bèrdat MFK su kurason ta bati pa Kòrsou. Dus bosnan ta bai sinti esaki, manera mi a bisa kambionan no por bai asina lié, pero Kòrsou ta bai sinti ku tin un pueblo ku ta mas serka di dje, un gobièrnu ku ta mas serka di su pueblo, sòri. Ya, ya, ya. Tabata tabata tin un um, den siman ka pasa ei, mi a volge pari siman ka pasa ei, tabata tin um, tabata tin pari dialogo, nan a dialoga den cierto barionan, anto nan a papia tambe di e parti di papiamentu, um, bo lengua, ke ta nifica pa bo, um, um, kiko ta nifica eigenlijk ta e bon yu Kòrsou. Um, tabata tin un parti ku m'a gosa, pasobra ta tin un di e hobennan a bisa, E bon yu Kòrsou no ta e yu Kòrsou so, pero ta tur hende ku ta biba riba nos dushi isla Kòrsou, ku su kurason ta bati pa Kòrsou, ta e bon yu Kòrsou. Nos mes sa ku nos kultura Kòrsou semper a lucha, bijvoorbeeld, e ami ta di pariba, abo ta di pabou, ta nifiká ku pabou bo ta mas bobo ku pariba. Dus ta tin sierto kosnan ku ta trese divishon den nos pais. Ami ta kere ku kultura, si bo mira hopi bia ora tin machi seú, ora tin músika, kultura tin e kapasidat di hiba hende huntu. Kon abo ta mira e desaroyo awor aki di tant e stranheronan ku ta riba nos pais, kon mas nos por uni anto pa nos por sali for di e pensamentu ei, anto bo menshoné tambe den nos entrevista kaba, tabata pará mi ta kere pa tur. Kon bo ta eksperensiá esei awor aki i ki bo ta pensa por kambia esei? M'a bisa awor e limitashon den bida ta bo mes ta pone. Nos mes ta limitá nos mes na kosnan ku por ta nos ta kere ku nos no lo no yega na dje. Djasabra último huntu ku señor minister mi ta tin oportunidat di bishitá e feria di Colombia ku tabatin di Rustenburg dia di independensia di Colombia. Anto Grey tabata mira kon e personanan aki tabata kon e dos kulturanan a drenta otro. Wow. Masha great mes. Um, algun aña pasá bo ta tin e, e grupo chines den carnaval. Bo sa Correcto. korda kon si? Sí. Sí, sí, sí. Masha Correcto. great mes. Anto atrobe bo por mira ku tanten ku nos ta bai ta avansá, e limitashonnan ku nos a kere ku tin lo bai disparsé tiki tiki basta ku nos ke. Correcto. Pasobra e ta kuminsá na nos, e ta kaba na nos. Ok? Um, Kòrsou ta masha bendishoná di tur e diferente nashonalidatnan ku tin riba dje. Mi tin amigunan hindú. Wow, great! Bo ta kòmbersá, bo ta interkambiá di pensamentu, nan ke konosé minister. Anto, um, kiko ta e dushi awor aki? Ku nan ta sinti nan identifiká ku e sigur señor Pek Pisas. Ku m'a mira kon tur hendenan na fera kier a saka potret ku prome minister ta great pa mira. Anto loke bo ta haña di skucha ku bo ta sinti ku esaki ta mas e e gobierno ta mas serka di su pueblo. Ke men e divishon ku por ta ta kere ku tin ei tiki tiki ta bai disparsé. Pero esei ta ami i abo tin ku duna di nos parti pa nos kibr'é. No sinti bo ku e hende ta mas ku bo, ta loke ku mi a bisa na kuminsamentu, ke ta mas ku mi, ami ta ménos kuné. No, nos ta mesun hende. Nos kada un ku nos inteligensha, nos kada un ku nos estudio, nos kada un ku nos trabou ku por ta diferente, pero al final Nos tur mester e otro. Paso si bo ke bai tienda, bo ta tin mester di e e mesla ku e karpinté, ingeniero ei pa por a konstruí e gebou. Bo mester dje mucha muhé den rèki pa yena e rèki pa bo, pa abo por drenta shòp. Laga nos papiel ei un tiki mas korto. Nos tur mester di otro. Niun hende no ta ménos ku otro. Pero esei nos tin ku sa ke bo djaki den. Anto stòp di keda papia kuenti e e blanku a kaba ku e pretu, e blanku a kaba ku e pretu, e blanku a kaba ku e pretu, el a batié, el a kiko, el a kiko, el a. Stòp! Ban kuminsá buta atenshon na otro. E pretu tabata inteligente, e pretu tabata un lider, e pretu tabata gewoon dominá. Tòg? Pero nos ta keda ku e parti di ketu bai, el a bring'é, el a mat'é, el a kiko, el a bring'é, el a el a el a hasié esklabo, el a kiko. Ta basta. Mester buta un stòp, anto ta nos mes tin ku stòp'e. Anto awor kin ta referí por ehèmpel na Tula, Tula, pa tur e kosnan ku a pasa den dje, Tula tabata un lider, e tabata un ehèmpel. Anto dikon esei no ta bin dilanti? Nos mes ta pone e limitashon, nos mes ta pone limitashon na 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 nos mes. Nos mes ta kere ku wak blanku. E blanku ta mihó. E ta, ta bo ta bot'é pa bo. Ami ta mir'é, nos ta mira ku nos ta, ami, pa ami nos ta mesun kos. Nos ta mesun kos. Nos ta riba e mesun nivel. Mi no ta ménos ku bo, mi no ta mas ku bo, nos ta mesun kos. Pero bo sa Shurandy, mi ta haña kos ei ta algu hopi importante lokual ku bo ta bisa, pasobra esei tambe nos tambe ta para p'e. Anto den e parti ei nos ta kere tambe ku bo bo tin ku yuda e pueblo pa kibra ku e e mentalidat ei, anto pa bo kambia, pa bo yuda un hende kambia su mentalidat bo tin ku Reeduká e persona, anto manera bo ta bisa dor di por laga e pasobra awoki e hubentutnan ku nos tin bo tin unu ku ta bai mei ku tur klase di nashonalidat ku ta bibando na nos pais ku ta forma parti di e yu di Kòrsou, anto bo tin unu ku ta wòrdu di vut ku e E pida por ta ei ku esun ei ta di ken, esei ta di ken. Bo komprendé? Ke men nos tin ku, nos tin ku zòrg den nos reeduká nos mes i nos tambe di ántes, pasobra nos a lanta ku nos ta bisa e hende ta tal, tal i tal. Bo, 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 bo sa, un nashon ta kiko e ta, pero nos tin ku kibra ku e, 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 e mentalidat ei, pasobra e ta un mentalidat di sklabisá, di Korekto. sklabitut. E ta un Sigur, mentalidat di sigur. sklabitut. Anto, mi ta haña hopi great loke bo ta bisa pasobra nos ta unu. Nos ta un nashon ku ta diferensiá den nashonalidat, pues sí, pero nos ta un yu di Kòrsou, pasobra mi kue, por ehèmpel, sin ofendé e kultura, bo kue un portugues, por ehèmpel, ku a lanta bi, bo e no ora e ta papia mes di Portugal, pasobra e no ta bai mas. Korekto. Pasobra ta yu Kòrsou e ta. Tur portugues na Kòrsou ta yu Kòrsou awendia. Nan ta papia ku bo ku nan ta bai Portugal. Dus nos tin ku siña stima hende. Manera bo ta bisa ei, stima hende, pasobra e hende ta importante. Anto mi ta haña kos hopi grei ku loke bo ta bisa, kiko gobièrnu, pasobra si nos keda bin pafó bringa ku otro Jurendy, nos no ta duna e ehèmpel tampoko, hè. No, e ta korekto, e ta korekto, anto ta einan nos tin ku bai, nos tin ku eduká nos hendenan pa mas mihó. Ja. Correcto. Reeduká, laga nos buta así. Reeduká, sí, reeduká. Ja, ba, ba menshoná un rato Shurendi, anto mi ta bai, nos ta bai den parti final di nos entrevista. Ba menshoná ku bo tabata kasi pa bandoná Kòrsou. Um, bandoná Kòrsou pasobra dor di tur e kosnan ku tabata pasando, bo a pensa di bai kuminsá otro kaminda. Um, dikon mi ta menshoná esaki? Pasobra mi sa ku tin diferente hende ta pensa mesun kos. ta bisa ku e pais no ta bayendo dilanti, no tin trabou, nan ta struggle hopi, anto hende nan ta bandoná Kòrsou. Tin di nan asta ke bini bèk, pero no ta kere ku lo bai tin kambio. Awor mi pregunta na bo, mi ta kere ku bo tambe ta un visionario, un hende ku tin un vision grandi pa nos pais. Si mi tin ku puntra bo, ey Shurandy, unda nos lo ta aki Sinku aña. Unda Shurandy lo ta aki sinku aña? Den e desaroyo di nos pais. Pa nos wak dilanti no, pa mi wak kiko bo kurason ta bati kon lo e ta bai ta. Sinku aña paso e pueblo tin ku bin bek. Nos hendenan tin ku bin bek bin yuda. Esnan ku ke sali fe el pais ta bisa omo no, nada mas pa mi hasi riba kinan. Esnan ku tin un sèn ta keda pober ta keda pober. Kiko abo ta mira ta bai sosode den e añanan aki ku ta bini aki? Ok, kombersando, evaluando huntu ku sobrá koleganan, sigur den e gobièrnu nobo aki, e daño así na Kòrsou ta asina grandi, asina grandi, manera mi ta bisa si e laman a dura shen aña pa koba traha un boka, anto si bo ke dèmple, bon bo dèmple den awe pa mañan djuski. E ta imposibel Pa mi bisa bo ku aki sinku añ e gobièrnu nobo aki den nòmber di Dios lo drecha tur kos ku tabata robes hasi nan bon bèk. Den nòmber di Dios mi ta deseá ku kos lo ta un tiki mas suave pa e pueblo. Anto kon nos por logr'é atrobe huntu? No kere ku ta djis e gobernantenan por trese kambio, anto abo ku ta forma parti dje pais aki no ta yuda pa yega na e kambio. Si nos tin ku sakrifiká, nos tin ku sakrifiká huntu. Si nos tin ku traha, nos ta traha huntu. Si nos tin ku dobla nos rudia, pidi Dios forsa i duna nos direkshon pa sigui, nos tin ku hasié huntu. Ban stòp di krita, kritiká, ban stòp di bati otro kibra, pasobra na final e daño nos ta hasié na nos mes. P'e si mi dun kontestá bo pregunta, mi ta spera den nòmber di Dios ku aki sinku aña e pueblo hendenan lo mira ku en bèrdat e Kòrsou, e gobièrnu aki a trapa Kòrsou i ku el a traha riba kambio. E situashon ta asina krítiko ku no ta djawe pa mañan bo por kambia. Ok. Esei mi tambe ta kere. Pero loke ta trata abo, lokual ku abo si ke mira sosodé, ta? Giovanni, bo sa, bo ta poko pika bo sa. Lokual ku ami ke mira sosodé. Mi ta spera ku lo bai tin mas kupo di trabou, pasobra esei ta e nesesidat di mas grandi ku tin. Mas kupo di trabou. Tin hopi solisitatsi ta wòrdu hasi. Wow! Kupo di trabou. Kupo di trabou. Oportunidatnan pa hendenan por move i gana nan pan di kada dia. Esei mi ta deseá di kurason ku nos por logra sigur ku ta lokual ku ami ta mira. Anto lokual ku nos ta trahando riba dje sigur pa e parti kultural drenta skolnan. Ku kada minister loke ku nan tin riba papel pa e pueblo aki nan lo por purba i yega na kumpli ku nan pa e pueblo di Kòrsou aki. Esei mi ta deseá di kurason anto ku union prevalesé pa e gobièrnu aki por traha huntu den union anto ta fuerte pasobra sigur fásil e no ta. Ok. Mas un pregunta aki, kon ta para ku e barionan? Ki ta bai bini den e barionan pa di parti di E kultura? bario ta bai kai, e bario ta kai mas tantu pa um, SOA, um, e ta kai bei bandanan. Um, señora Corinja un Genaro ta hopi bon bezig dje banda komo parlamentario huntu ku ministernan. Dus e barionan ta bai SOA tene nan atenshon um, pa esnan ku ta puntra ku ta den um, temporada di Campaña so bo ta bay mira nos den bario keda pendiente pasobra e team di MFK lo bay drenta barionan pronto lo bo bay haña e parlamentarionan compaña cu un minister den bario pa asina drenta barionan bek y purba scucha dolornan y purba haci cosnan miho pa e bario dus bosan ta bay tende bo ta bay tende di cosnan great cu ta bay sosode e atencion t'ey atrobe e situacion ta hopi pisa Ku no ta djabe pa mañan lo bo por hasi tur kos. Ok. Ta nifiká awoki ku awor ku bo ta den e parti di gobièrnu, bo trabou komo maradó di lensu, bo trabou den CU, bo trabou den karnaval, bo trabou den Sablika, tur eseinan a pasa pa historia, Shurelly? Nunka. Nunka, nunka, nunka. Ta nan a pone mi kaminda mi ta awe, anto pa deber na nan mi tin ku sigui kumpli, anto sigui tene hendenan ku ta kere den mi dje banda nan tambe su kurason hopi kontentu, alabes mi tambe ta sumamente kontentu pa loke ku mi ta hasi. Dus, nunka lo mi laga lokual ku mi ta hasi kai, nunka, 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 nunka. Wow. Mi ta kere ku, mi sa ku bo tin pregunta bo Shureni, mi ta kere nos yega na final di nos entrevista. Mi ta hopi kontento ku nos por a kòmbersá kuné. Ma en bèrdat mi a skucha bo kurason ta bati. Ki tipo di lider bo por bisa Shureni Pieternella ta? Un lider ku tin hopi problema ku inhustisia. Mi ta un hende hopi determiná Mi no gusta inhustisia, mi no gusta. Mi ta un hende hopi, hopi, Mañana ta bisa mi no tin cabello mi lenga pa bisa bo loke mi ta pensa. Ami ta kere ku hende merese wòrdu tratá bon, ami ta kere ku hende mester wòrdu balorá. Hende mester wòrdu balorá. No ta importá ken e ta, e tin ku wòrdu balorá, anto ta e tipo di hende ei Shurendi ta. Wow. Mi ta mira diferente, na mi wak den den e hendenan ku Sí, mi ta purba lesa nan aki pero. Diferente um diferente postnan ka subi, nos wak nos tin diferente, nos tin hopi hende ta skucha mirando bo, hendenan ku nan konosé bo, um pero tambe tin diferente hende um um ku ta manda bisa algu, esaki ta bisa lo mi bolbe fota p'e. Amen Jojo. Um bunita palabra. Nos tin nos tin chapeau pa Jojo. Ki mas nos tin? Nos tin montaña ta bira meskos, Juliana dòrmi antes. Pasenshi. Wow! Ta sa ku montaña ta Juliana dòrmi tempu nan. Awoki. Awoki enton, ok. Ke mas nos tin? Nos bario di pariba so. Nos bario di pariba so. Kòrda, kòrda nos bario. Nos bario tambe, si. Shurandy, bo sa, lokual ku Pa mi tambe ta hopi importante, pasobra bo ta un persona, bo ta un visionario, anto bo a bisa ku bo ke lokual ku bo tin bo ke duna. Kon bo a pensa pa sigui hasi esei? Pasobra mi ta mi ta imaginá mi wak e trabou ku bo tin awor aki e ta eksigí di bo, anto bo no tin hopi tempu pa kombiná Tur, anto sigur awor ku bo a kaba di sinta, bo tin hopi di siña den bo trayektoria aki, ke mendi e ta tuma tempu di bo, pero bo a pensa di hasi algu pa lokualnan ku bo tin pasobra bo bo mi bo ta un persona ku tur dia bo ta haña ideanan nobo, bo ta drumi bo ta haña. Dus bo tin manera un buki ku bo ta keda skibi nan den dje mi ta kere, pasobra mi ta ima mi a mira kaba ku ta asina bo bo ta. Anto e ora ei kon bo ta bai hasi pa pasa esei over pasobra ta hopi importante pa esei keda. Lokual ku mi a pidi sigur awor aki ta komprendementu anto duna mi tempu awor aki pa lokual ku mi hendenan mes a pone mi den dje. Pasobra ta 270 persona a vota pa mi pa prome bia ku mi tabata riba un lista, anto number diesocho. Esei no ta algu ku ta pasa fásil. Dus, manera mi tanta sa bisa mi, e e hende ta mira bo. Mi di, pero tanchi ta bo mes a vota pa mi. Bo a konde ke mi awor aki mi ta pidi djis un tiki komprendementu na mi kren di amigunan sigur nan no ta mira mi fásil mas. Mi ta purba tra tempu semper. Un di nan sigur tabata bisa mi semper, Alison, ba bai traha, bai traha! I mi kòrda di mi bai traha, bo no ta bai mira mi. Anto esei bèrdat ta pasando awor aki pasobra awor aki mi no tin, mi no ta traha mas pa un kren chikitu, mi tin ku traha pa Kòrsou. Mi tin ku traha fo'i banda riba te banda abou pa nos logra lokual ku nos tin ku logra. Sigur lo mi keda organisá mi aktividatnan kultural, lamentablemente awor aki via di Dor dje pandemia bo no por hasi hopi. Mi aktividat kulturalnan lo mi keda hasi nan, lo mi keda organisá nan te kaminda ku trabou ta permití pa mi hasi naturalmente. Si ami no por, lo mi para tras di otro hende pa nan bin dilanti pa nan hasi esaki, pasobra al final ta nos ta traha pa Kòrsou. Dus nada ku mi tabata hasi lo no keda para te nan nan. Mi ta keda e persona kreativo ku mi ta, pasobra awor aki mi sa mas kreativo den e trabou ku mi ta hasiendo pa mi por traha atrobe. na bienestar di mi pueblo. Dus e computer ta keda procesa informacionnan, lo mi keda parti esakinan na tur hende cu tin mester, yuda nan di tur manera cu ta posibel, anto pa nos keda haci cosnan bon pa Corsou. Wow. Tremendo. Tremendo Shirley. Shirley, Danki. masha masha danki cu pa e entrevista aki. Manera semper nos ta duna nos invitado el ultimo palabra. Na abo nan awo kita mi pa buenenan Ki bo ultimo palabranan pa awe nochi, Shurendi? Jermin, Giovanni, danki na bosnan pa e oportunidat aki. Hopi éksito ku e programa aki. Mañele masha great, hopi spontan. Bon balansa. Esun sweet, anto ku esun pika. Hopi, hopi danki p'esei. Na tur hende ku a skucha nos i lo bai sigui skucha nos, mi palabra na abo ta kere den bo mes. Kere den bo mes. Manera mi a bin ta bisa den e programa, e limitashon den bo bida ta abo ta pone, ta abo ta determiná te na unda bo ke yega. Anto, si tin hende ainda ta duda ku tin un Dios, ami ta un dje ehèmpelnan ku Dios ta bibu bibu. Dobla bo rudia, yora serka dje, sklama serka dje, i mas ku tur kos, na momentu ku bo yega, sea agradesido na dje. Oke? Anto bo ta mira komo bida lo kana mihó. Ami ta un ehèmpel dje esaki, mi ta biba, mi ta kere den un Dios, mi ta resa na dje, anto e ta skucha mi pasobra mi ta haña mi kontestanan. Bon, kere den bo mes, kere den bo mes. Ku bo ta kere ku tin hende ku no ta ku no ta pensa na kibra mi, mi tambe tin nan. Mi tambe tin nan, anto mi ta lucha ku nan tur dia di nobo. Pero ku mi ta wòri ku nan? Nò. Pasobra awor ki mi focus ta pa mi dushi Isla Kòrsou. Felis tardi. Felis anochi. Tremendo, mi tin ku bisa bo tambe ku nos mama a manda bisa nos aki, bisa bo tambe. Sí, sí, sí. Bisa Shurendi, pa mi Dios bini Lele. Un brasa la manda pa bo. Esei ta mama Elka. Aha, danki mama, danki dushi. Manda mi a bisa esei ta mi mama di orashon. Kompañá mi ku orashon tur momento. Um, Dal su uniforme ta kòrda dia di elekshon, dal su t-shirt, e ku tata na bai vota pa nan Shurendi, no hasi wega. Asi, no tin ku kès. No hasi nada nada wega ku kosero. Riba kosero. Shurendi, masha masha danki mes. Nos nos ta sigui bo den e parti di lokual bo ta hasiendo, pero pa nos, nos ta bisa tur nos invitado pa nos bo ta un shining light. Nos ta bisa semper na tur nos invitado abo tambe, sigui bria. Sigui bria pasobra bo ta un lus pa hopi i nos a mira bo, nos a tende bo i nos a balora bo wey pasobra bo merece. Bo ta un shining light, Shurendi. Danki, danki. Tur kos bon. Ok. Danki, Shurendi. Feliz nochi. Chao. Feliz anochi. Doei doei. Wow, esei tabata Shurendi Pieternella. Tremendo. Tremendo. Kon e hopi ki ta Hopi konta great. ke el a kuminsá, bo sa, na na chikitu, ku su kosnan ke tabata gusta hasi den e parti kreativo, bo sa di nan el a el a el a bo sa tantu kos, bo tin ku skuch'é bo mes. Pero ora ku bo tende un hende un papia, bo mira su karisma, bo mira su amor ke tin pa lokual ke ta hasiendo, amor ke tin ku lokual ke el a hasi semper, anto awor ke kaminda ta, el a bisa bo, no ta e kos no a bai zomaar, ta tin e lucha, pero e tabata kere den e persona ke ta. El a kuminsá, el a, e motivashon a bini eigenlijk dor ku nan tabata buli'é, nan tabata tent'é. Pero e no a permití e tentamentu ei kaba kuné, kibr'é. No, el a us'é komo forsa pa bai pa kosnan. Mi ta kere bo tambe lo por. Òf no, mi kasá? Tremendo entrevista trobe. Sí, no, tremendo entrevista, bo mes a wòrd geraakt trobe un bia mas dor di Shurendi su historia, un persona ku Mi tin ta sigui pa hopi tempu, anto awe mi por a tende, nos por a tende di dje mes su historia, ken ta Jurendi Pieternella, ami gusta ora mi tende di un hende mes, no di van horen zeggen, anto mi ta hopi hopi kontentu ku e entrevista djawe un bia mas, mi ta yama, nos ta yama Jurendi danki, anto un bia mas nos ta hopi gradisido, danki Jurendi pa bo Bo open en eerlijkheid den e programa aki pa lokualnan ku bo ta hasi tambe pa Kòrsou, representá Kòrsou dignamente anto mane awe mi a lubidá di bis'é paso un kulturista un por bai laga su lugá ke men di bo tin ku tei ke men di bo mes sa Dios ta tende orashonnan anto shonnan a teki anto en bèrdat mi ta mi ta mi ta deklará esei paso Jurendi a bisa e ta spera Pero nos ta deklará ku e e e gobièrnu ku a sinta aki, ku nan lo haña espasio, anto no e gobièrnu so, pero henter, pasobra e gobièrnu ta un órgano grandi, pero ku nos tur por en bèrdat shonnan ban kambia nos men nos manera di pensa, ban traha pa nos transformá nos pensamentunan hasiel e positivo i konstruktivo pa asina nos por hiba nos Kòrsou dilanti. Pasobra unda ku bo yega nan ta puntra bo di unda bo ta. Si bo tin un bon ehèmpel, nan ta puntra bo. Si bo laga mal ehèmpel tambe atras, tambe nan ta puntra. Ke men di, Wak pa unda ku bo yega anto sa ki bo ta bo identidat. Pasobra ami ku orguyo unda ku mi yega mi ta bisa nan di Kòrsou mi ta. Yu Kòrsou. Mi ta yu di Kòrsou. Mi ta representá mi lugá dignamente maske mi no ta bibando na Kòrsou, pero mi ta bisa bosnan unda ku tur kos ku mi hasi den mi mente mi ta hasiel pa mi lugá pasobra mi sa Ki simia ku mi planta, mi ta bai bèk pasobra esei ta mi lugá. Ke men di, Esei mi ta duna bosnan. Tabata un tremendo, tremendo entrevista ku nos ta haña awe. Masha, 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 masha danki mes. Mi no a tin un, un telefon ta ta sende ei banda. Masha, masha, masha danki mes. Mi ta, mi ta gewoon hopi kontentu ku nos por ta tin entrevista aki. No a, si, nos hopi kontentu nos tin entrevista aki. Pero mi ta bisa bo tambe, oyente òf hende ku a skucha nos awe, mira nos awe, bo tambe ta un shining light. Abo tambe tin algu ku bo por. Jurendi a mustra bo, a papia di dje esun ke por, abo tambe. Stòp di keda mira loke otro ta hasi, kuminsá bo mes. Abo tambe ta un shining light. Sigui perseverá, anto bo dia tambe lo yega. Ate Jurendi a yega di, di bo tambe lo yega. Ey, felis nochi, lo nos kesti otro siman ku Dios su poder. A traha kopia Morumbia mas Giovanni Rollins huntu ku sa Jeremy Rollins. Mas tin hoki tambe nos ta tin Sonali Rollins huntu ku nos aki na Hulanda. I nos tin Sonali Rollins aki serka nos ya nan. Shirley tene un beki bek pero nos a disfruta di dje un par di siman. Ok. Ey, pasa bon nochi. Nos bisa te otro siman ku Dios su poder. Danki di a skucha. Felis anochi.